Pake listrik ka seng? Pake listrik ka? Tambah dua lai ka? Ini seng boleh dibiarkan ini. Katong ancor. Oh, sepatu magic ini kah? Siap. Awas. Aduh. Oke, udah apa? 26. Bagaimana caranya ose tertib di sini? Karena poin itu harus tertib, ya. Toh?